thil pakhat chu dipole conductor tam takin tunlai hian zawna an zawt thina chu ki thak thin chiana thlabua te le thlakopia te alo om hianin a chin chiana vel bora khan engemaw inziak alo om thina a ki thak na kan han tiang chi ho kha hei enge mole om zia ti zawna om thina a ming kha chu soi mai theya ma se a ming ni lewin khang kha enge lo om chan ti ta kha an thret ril ta lo thina chumi chu toy te kan soinga hemi hret hiam tur chuan extended modulator or extended scale ti mo hriat ve ngai ta extended scale an ti chu ki sang standard scale mi C D E F G A B ti ho khami manga do re mi zia diata chu soiol samjong in hetia han mu ngal thup thei tura phek khata da kha angai ta ni chumi chu ania alai taka tihian C scale standard scale kha zia alone ta a C D E F G A B C chumi milche chuan relative scale kha do re mi fa sol la ti do ti kha zia alone le ta chuan chu at relative scale po chu C scale ani maya chuan C dinglama khanin C ta na akiniam kan ti G kha zia vele turan ta G kan je don chuan heta standard scale G omna zone atangin do kha kan danga chuan do re mi anhoilama po do ti la khati khana local ta chu tiang bok chuan G atanga adinglama khan G tan akiniam kan ti D tan khan kan zia vele anga khatiang zel khan adinglama khan akiniam zo khan akal zelanga chu tiang bok chuan a veilama khan hetia kan hanena kan veilama khan akisang kan ti kha zia vezel turan ta C ta na kisang chu F alone ta chuan F kan zia kanga F ta na adore mi kha standard scale F het la ya F omna zona tang khan do kan zia kanga chuan ti khan F ta na do re mi a scale kha kan zia vele don ta ti khan F ta na kisang kan ti chu B flat alone ni le ta ti khan B flat ta na adore mi kan zia vele ti khan kan adang zong po kan zia ta kham in tlar phei ho a khan hei enila ti mi la re so do fa ti hello om ta thup mai ni hei extended scale chu nia hemi atang hian nakina remchanga ki thak kan soile don